Hinkhe phung aisiri siri o tok rokno adar ri rikha ang tabuk. Tei srapsa tongkha hinkhe mamui songnai. Hinkhe jotono no lamsogo ani kwtal video o. Hinkhe tabuk khe tomato chutney chana muchung sokha hinwi ang tini hinkhe pura moso yok khe haino mar khe songwi tongo tomato chutney. Sapai khe ba? One, two, three, four, five, six. Six. Ang kakha. Four. One, two, three, four. Wow. Omo hwnkhe chini nokni punchua, obono tini rathar sinai bwkha dukhu nangwi tongkha. Hinkhe ang khe mai mui rok songbai akobai ready wngjak, tabuk borokno swnamgathung, ordek paikha hinkhe ang bo thangwi kisa borokno help khainai swnamnani. Tabuk khe swnambai yakuini ang songwi tongo pun bahan. Khe pun bahan sabo sabo thokjak comment khai sadi. Ang hinkhe to belai no thokjago, pun bahan hinkhe ani favorite. Mohai bahan ni bisingwi ma wak bahan rok, tok bahan rok wngya diba, aroni bisingwi hinkhe ang pun bahan no ani sobse thokjago ta, ang ani favorite. Aboni bagwi tini ang kaham khe songwi tongo. Hinkhe tabuk hinkhe batima mosdeng khainani bagwi o batima no ang twi kutungo sunai mai liyangnani bagwi ta. Mayo tongphla sukha, tongphla sukha mar khe. Satung kwbangmani narwng sukha. O satung kwbangma se batima mosdeng cha wngkha ba teibo mar khna la. O tini batima mosdeng dengmani. Yoksa chakhe chaya kha ang bo swnamang swnamang pura. Tabuk khe mo paikha khe mai chasinai direct. Tam tu hai bai kha moi mo. Doi. Mo ko tongo di khengra na. Yo ora achuk kai chakla. Sprite. Ye awang rok kai bai di. Mo samni kok swngna nai khe sa o kwba. Khaksa mairung. Mo awang da. Awang ma koi prokar sa mo. Awang, khasa mairung. Mo da khasa mairung. U bairani mai. Omo koita mai sa moi. Mai kosom. Gam da kheno shopping na ja. Nage ri o ama. Sabali amo tini. Doi. Bini nana bai bamjak marwngwi tongkha ya. Mo khe 50 gram jakhani nama shopping na ja. Bo mai si chamiya kaham. Ai online ni. Norok o mai do sindur boi. Drama hwnano. Mono ta mai. Brown rice mada. Brown rice. 50 gram jakhano shopping na ja. Aswk kamo kwbangma. Hinkhe tini hinkhe ani moi song, mami song, borok tini beraina phaimani, hinkhe borok ang bai bo malaiya balok soka hinwi hinkhe ang bo suti phaijak, hinkhe borok bai ang malaiya prai 3 years hai kakha, 3 bosor hai kakha pura, hinkhe jephuru borok phaio hinkhe ang kwrwi mango ta, hinkhe tini hinkhe ang bo suti phaijak, hinkhe borok bo jora tongo hinkhe ba malaina hinwi phaimani, ani moi to kwchwk kapsio pura ano nugwi aswk khe emotional wngsoka bo. Hinkhe aboni bagwi eko jotono malai laikha, tongthokha, tini belai kheno ang bwkha tongthok sukha mar khe. Tini moi songkha kamuk twi haimani naidi aswk kwbangma twi phaikha. Omo tabuk muya bai khe songnai, sora muya kakamuk khe songnai. Hinkhe tabuk hinkhe ang chini Bisramganj bazaro thangnani bagwi gari naisingwi tongo, gari se phaliya hinkhe ba. Ang bo tei tamo khainai ba haino video rok khai tongkha ta, satung bo tungsuko, satung bo tungna hinwi tungsuka, sarik se wngwi tongkha, haiphano o sarikni satung aswk khe tungo. Hinkhe khwna hinkhe ang ani jagao thang paisinai, ani suti painaikha, aboni bagwi tini kisa berai thangsinai hinwi ne train station o kisa haino beraina hinwi phaimani, omo hinkhe chini Bisramganj ni train station. Hinkhe tabuk kisa thanda khe doi rok misti rok kisa chanai hinwi ne ani sister ni bagwi, ani mwnai ni bagwi tei ani bagwi nakha ang. Hinkhe tini ni bagwi aswk nung sinai, malai lai phinai chwng kwtal next video o.